아침 햇살과 Phung kaham jotono no haino hai lamsok piro ani ta kaisa kwtal vlog o. Phungni 6ta tam dorop 5:30 rogo basa lai khena. Ma bai cherai hinkhe beraina hinwi thangkha. Ang khe mamui songwi tongo, bo hwnkhe room o. Tam songnai hinkhe thalik mikhun chwng miya je raitomani thaitam kwlwi kwlwi sawi nai. Mane sakani bura bura no khibiwi nai. Bisingni kwlwi kwlwi no simi songna hinwi khuk lai khe ang khe bo hwnkhe ano mikhun sai thini o help khaikha. Tabuk khe ang mai boksa ri rwkha, mui bo boksa nai tabuk. Ani video no paithak jora nai tongmani jotono. Thum bachak khe mamui yo hapkha mwkhang mukhung sujakya kho. Tini se mamui ma songsinai ang. Aswk din mamui ma songya wng tongjak kho, ma mang songo, ma mang songo. Ang mamui rok suru se ma songliya. Hinkhe wngkha kwrwi bwla. Jora bo kwrwi hinkhe chwrai ang naiya khe bo, bo naiya khe ang amtwi mang se hinkhe. Hinkhe ma ang mamui songano nwng chwrai naina khe nai tongdi hinwi nai. Taisa chwrai tabuk khe ma bai suru se kwthai ang phai rw rwkha. Hinkhe tabuk hinkhe beraina hinwi nai yak romlai juta kalai thanglaijak hinkhe ang mamui songrwna hinwi nai phaikha ta. Iko miya tumani mikhun, iko lephang kolokma tumani lephang khaksa chai khika miya o gudok mungsa khaikha sora bai, sora bai lephang mungsa songkha thok sukha miyani mui gudok wngkha milok banta rijak ekdom thok suko hinkhe tai thaibrwi tongkho ah jagani bisingo o kwcharni abo hinkhe. Wngkha. O jaithalikni mikhun, hwnkhe tai tinta hwnkhe wngkoni kaskolani. Hwnkhe abo khe khanai jeske phano, abo bwrwi khe chanai ang se miya mojeng rok chakhe se khaglak. Hai khe gudok o khamka rwui nai chakha hwnkhe khaglak. Hinkhe obo khe chwng khukmani eko balingo kaithamni bukur obo. Yang khai mai boksajak. Mui boksanai ang bono puila aundro khainai ulo khai thok seri rinai hinkhe wngkho thok ri aundro wngsinai ta. Ani mui mona nai tongkha norok nugui manbai kheno. Awan ri paijak, sombar ri paijak, tabuk khe som chanai tikhlainai simi se. Sari kaham jotono no phungni simi waisa sari go se bahar phaisu. Phungo video pairi baina bainai bwsano mai charwi ang mai chawi bono tukurwi akurwi muthuri rwkha hwnkhe bai baksa ang mobile thwngte thwngte mwktwrwi thang paikha video khaisa rok pogwi se tongo hwnkhe mwktwrwi thang pore direct chwng 2ta o se sijao. 2ta o sijakhai ang khe tukuya kho do, ang khe tak tukuya kha ta. Hwnkhe 2ta o sijawi se tabuk tukui se tabuk ang video chengwi tongo. Ani mama bo phai de khai ko. Kunda sana muchung no? Kun sana muchung? Kun sana muchung ya? Tam sana muchung de ABCD pori khna. A is for apple, a, a, apple. A, apple. Juta gwnang sa, sago phaini kaphigwi ha khairi bai kha. Hinkhe tabuk hinkhe tuition time se wngwi tongkha, tukute tukute 3ta tam tongkha, tak cherai rok first phaibai khana exam tongo khana khe bongni science hinkhe tini tuition painai. Exam phuru hinkhe Roibar simi se phwrwngya ang, sonibar, budbar joto phwrwngwi rwbai. Hinkhe tuition painai teisa malai phinai. Bupha to tini phungo school thang paimani, school thangwi sokbai tong phaikha. Das tam khudo, abse nokho kosong phaikha yang kha ang ri rok sui lamwi rwbaijak. Mas borok ground tabuk. Cherai rok khe ayang bisingo pori tongo, hwnkhe ang kisa ri rogana hinwi phaikha nok bisingo lamwi ri bai no ulo soro tak baltingo rungwi tonwi rwbai ground. Amtwi mamang satung tungya swrapsa rok. Emne ang bo tukuna ler thaka hwnkhe. दिल को मैंने दी कसम, धर के तेरे बिना। Mai boksai rwkha ma? Tabuk khe mui songrana ang nogo tei phaikha tuition paikha. Mui songrana. Oh. Tok bahan tubujak wngkha nama? Tok bahan songwi rwnai. Gari khe to wngkha kucha, agwi kucha pho. Wngkha sakya ma. Ama borok thanai rok sogo bekhe. Charge ma. Mobile nosto wngjakha bai. Yango mairumo chomwi rigana pho. Mairumo dairi rikha. Ma mukha bwla se. Ba jotoni chomjaknai. Tang bwtwi hai khe wngkha. Twi sawda ma hap. Waisa langa thaisa muya. Oh, wow. Ha? Majon tongkha si chamung thungna bwlasa. Majon si kwrwi. Kharmija. Dogan order ridi. Tarom di, tarom di. Thangman tan ta mam kha borok hi. Obo naigadi, obo kosok naigadi obo. Hingke tang phatisa, iko kosok sing khana. Rade, rade. Tan naigadi, kisa kai kosok na, kosok ya phati mas. Tan naigadi, je kosok nong ang sing mas. Ei, ei, bwtwi si kokha thas kai. Ani tanai naigala. Hai phano ungkol si bubuk si sok na. Wow, khi se ongkhor si bole. He saka kaham da bising kosok kuno. Yang khai wahim ber mudi chana hinwi tuti khana hai ra mui borok ri sung ri chana hinwi. Aswk kosto khai twi. Pura kwrwi na. Mwnamkha. Ama abo mosonia 100 rok mankha bo. Gam. Hwnkhe norok mairok, mairok khe bor chalai khe cha. Ah, kharni sajak. Bomtok, bomtok, bomtok. Bahai phaikha. Chakhwi chajaknai rok kwrwi da? Chakhwi, oko tongwi. Wamili tong. Chakhwi. Thaisa kai bole wa. Thaisa kana. Tongo dang wamili. Ih, ko wamili. Paithujak thaskai. Omo khe sera wngkha. Hwnkhe ai, kwchak khe chajaknai paithujak. Iko borok omo kwlangkha chwngno chakhwi chajaknai hinwi nai. Ang chakhwi chanani bagwi turi himani. Ma khe omo bangsong chana hinwi tongkha, obo khe chwng chakhwi chalainai. Hinkhe yang khe borok chakhumura kosok. Ma langmani a kosokno kwlang thangkha, hinkhe ma khe wakni bagwi songnai hinwi helebwi tongo. Hinkhe omo khe baksa sogo baksa sogya je kosokno hinkhe wakno charinai je kaham hinkhe chwng chanai hinwi nai ma sai sai tong. Laiphang chaya ma se laiphang se kwbangma kwlang khai ko. Ta tangni do mama, kosok si kosok. Yang khe mui songwi tongo ang. Tok bahan bai chakhumura, alu bai songna himani borok chakhumura twi phaikha jokhon chakhumura bai songwi ri rikha. Ko twi chomwi ri rikha do. Filter ni twi se risi o. Hwnkhe ani yak nangjak. Khwrwk khwi naigra ta omo bai cherap. Ai khe se ma thunai. Ai khe se cherep o. Tabuk hinkhe horni 10:30 tamwi tongo, mairok chai paijak kujak. Ani bwsa muktwi thangkha hwnkhe ma bo thuna bagwi sok paikha, ma bo mai se paikha. Hwnkhe chini nokni hinkhe o lama gari kasulaima jaga thang chanda khaklaio Durga Puja ni. Hwnkhe ah jaga thangjak bo hwnkhe 10:30 tam tongkha, "Ei da muktwi phailiya da nwng phailiya da?" hwnma se. Tai 2 ghonta tongnai kho hinwi satiro, tongna mano manti hai kini. Tai 2 ghonta pore phainai hinwi satiro. Yang khe gate khulukjak wngkha na le bo thangmani. Uphuru jo phaiya bo, jesa bo phaikhe chwngkhe thusinai. Jotono hor kaham. Ani video no chajak tongkha khe like, share, comment khaidi, tai subscribe khainani ta pokbaidi. Jotono no tata.